Ҫула час-часах тухакансем Шупашкартан Канаш еннелле каякансем А151 автоҫул ҫинче 36-мӗш ҫухрӑмри юсав ӗҫӗсене асӑрхарӗҫ те ӗнтӗ. Волго-Вятск-Управтодор пуҫарнипе Кӗҫӗн Ҫавал урлӑ выртакан кӗпере юсама пуҫланӑ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Канмалли кун пулнине пӑхмасӑрах Кӗҫӗн Ҫавал ҫывӑхӗнче машина-трактор сасси илтӗнет. Ҫӗр чаваҫҫӗ, тиеҫҫӗ, турттараҫҫӗ тата ытти те. Кунта «Дорисс» пӗрлешӳ кӗпере ҫӗнетет. Кӑҫалхи ӗҫсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен 450 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Эпир ҫак халӗ Кӗҫӗн Ҫавал ҫинчи моста юсама пуҫларӑмӑр. Ӑна 1960 ҫулта тунӑ пулнӑ. Февраль уйӑх пуҫламӑшӗнче балкӑсене кӳрсе килме пуҫларӑмӑр. Ку эрнере эпир асфальт хӳтӗлев слойне сӳтме пуҫларӑмӑр. Уйӑх вӗҫӗччен пӗтӗмӗшле моста разбирать тӑвасшӑн. Ҫул-и, кӗпер-и, кирек мӗнле юсав та чи малтанах водительсемшӗн чӗр нуша. Транспорт пӗкки пулма пултарать. Ҫакна тӗпе хурсах кунта вӑхӑтлӑх кӗпер тӑваҫҫӗ. Ятарлӑ техникӑна ҫӳремелли ҫулсем пулӗҫ. Юсав вӗҫленсен кӗпер йӑлтах урӑхла пулать. Ҫуран утакансем валли те ятарлӑ каҫӑ хатӗрлеҫҫӗ. Мост сарлакӑшӗ вӑрӑмланать, 15 метр пулать, вӑрӑмӑшӗ 66 метр пулать. Моста пӗтӗмпех разбирать туса, ҫӗнӗрен свайӑсем ярса, ҫӗнӗрен опорӑсем ухтарса веҫ ҫӗнӗ мост пулать. Балкӑсене те улмаштарса веҫ пӗтӗмпе веҫ ҫӗнӗ япала пулать. Чтоб машинсем безопасно ҫӳреччӗр тесе. 21-мӗш ҫулта эпир 89% моста туса пӗтересшӗн. Кӗпер патне пыракан ҫула та 4 ҫухрӑма яхӑн ҫӗнетеҫҫӗ. 4 ярӑм таран сараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсем 2024 ҫулта вӗҫленмелле. Ку проекта пурнӑҫлама пӗтӗмпе 2 миллиард тенке яхӑн кирлӗ пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.